bwskangni jorao rwngswrwngwi tongnairokni kaisa amjokmung kotor wngnai hwnwi chwng jotono sawi mano. Abono naisigwino tini kwrak salo 11 Mandaini kwtal MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarma Mandai Girls High School o thangwi aroni tangphang bai malaikha tei rwngswrwngwi tongnairok porikhani jorao achugwi tongphuru twirok rwnanino khobwi dal bidal kokrokno no rwgwi salaikha. Bwskango 16 tarigo madhyamik exam wngnai. O exam no twi laiwi no kok ma salaikha. Tamni hinmale problem kisa misa tongo, aboni bagwi no meeting ma ringlaikha borok. Tei o meeting o phai omono khnakha je bong oro twi rokni bepar rok tongo, kisa problem aborok bo salaijak. Tai tasara madhyamik rinani hwnkhe susto nango, susto poribesh nango. Hwnkhe oro thikno chwng student rokni bagwi bo ma uansuknai. Student rok to borok poriphuruni simino kisa misa kebengmung phai thangkha bongni. Bwskango election wngwi thangjak, election counting wnglaikha, meeting misil wnglaikha, tarpore oro bijoi misil rok wnglaikha, bongni porima, pori thani rok kisa kebengmung rok phaijak. Ar jahate madhyamik porikha riphuru borokni exam o jahate problem wngya twi, mane sound rok, meeting misil rok, hwnkha hwnkhe bono bo kisa porikha phuru rogo hwnkhe khunju rok ayang kwlaiyano, borok je porimani muitu khai tubuma rok aborok kisa disturb wngano. Abono twino salaikha, jahate bijoi misil rok ba meeting misil rok obo kisa off khai torinani bagwi obono salaikha. Ao obo obossoi dorkar, cherai rokni porasuna lai thanani abo bong, cherai rokni bobisot, o cherai rokni bobisot rok chwng aro o kebeng laiwi bo lab kwrwi, aboni bagwino jotono no sotorko tongnani bagwi, jotono no chubanani bagwi o kok tini chaplaijakha.